Batang berita malam tu. Mensia Mayuh dipinta mantuk komuniti Bengal. KMKK nyadi mata pendiang perintah ngau rakyat. Datuk Seri Huang merik RM500,000 ngagai SMK Tinggi Serikai. RM300,000 untuk projek RTP tepan tukar Balai Mayuh Guna Kampung Bia Nusaraya. Bermacam pemangsang diperambut di Dun Kedung. KPDN, LAK, MNS rangsing ngatur PJR mantuk rakyat. Selamat malam serta merik tapi bahasa ngagai kita semua. Aku Debbie dekat bergulengau kita bak buletin nukas bagi ban. Ngepun ke berita Rekucing ngau Mensia Mayuh dipinta mantuk Raban Orang Bengal ngambil komunitinya nak dikemelu dalam arus pemansang kelebih lagi di Sarawak. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian Madah, perintah Sarawak dekat terus rangsing ngangkat ketikas hidup orang Bengal. There are 3,000 deaths in Sarawak and about 10% of them belong to Sarawak society were dead. And it's important for them to for us to support them because they need to do outreach programs and so on. And despite all the disability, right? Because they not choose to be born like that, you know. They are doing with the proper support through the SSD, the teachers, and all this. They can actually living very independent, and not only living very independent, they can actually be part of very normal living as well as contributing to Sarawak in many other ways, yeah, be it nation building, be it all this. Ia berjaga bunyinya pengudah menjadi ke pengerami makai pengasih SSD 2024 diatur SSD berpalan di Gerempung Gereja Sarawak, Jalai Stampian ditukena hari Minggu. 7 pengeraminya dia tu dikena ngumpul belanja ke dia tu berlabuh hari pukul 8 pagi nyentuh 12 ngalih hari hari kesama. Pengawak ngumpul belanjanya dikena nyelitik penggunaan SSD kelebih lagi bilik edit video dengan bilik kelas Jaku Isyarat Malaysia BIM. Kafe baru, tuition Bengal, taman mini dengan nyukung aktiviti orang Bengal. Hintian tahun, palan SSD nyak dekat ngatu bermacam projek bakal bengkel latih, camp motivation, dengan mayuh kebukai untuk komuniti Bengal, belajar ke pengelandiak baru dengan nambah ke pengelandiak sosial serta pengelandiak hidup sidak. Semadatai dalam programnya Kaban Konsil Negeri Adun, Batu Lintang, Si Chiu Hau, Chairman SSD Albert Wong, dengan bala Kaban Komuniti Hari Serakup Orang Bengal Sarawak. Nguyang ngagai berita di Sibu. Tuai Raban Bangsa dengan tuai komuniti KMKK megai panggung pengawal besar nyadi mata dengan pendiang antara perintah ngau rakyat. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian Madah, KMKK nyadi sebagi hari perintah kemeri serbis berguna ngagai rakyat. Kok ia KMKK patut berjimat bak gaya politik menua kemayari ke alai bakiah tau nyadi munsuh. Ia madah barunya ukai seminar mengingat ke pasal utai kala disebut ex-tuai pemagai menua negeri Sarawak alah almarhum Tun Pehin Si Abdul Taib Mahmud ianya ana mendiang ke jaku urang yak tampan sia ulah ya laban ulah ndak berubah. Kok ia berjimat mega ngau ulah nipu nengah online berita bula ke dikerembai ngau pemaduk baguna kenuku keduluk berita. Ia berjaku munyinya dengan penerang dikongsi bak laman Facebook. Ia bak pengawak menyerah ke surat ciri engau Siti Bikiat Nyiri KMKK ungkup sita N53 bawang asan dituk kena hari 5. Berbaknya Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kemaga Menteri Pengerai Mensia Mayuh pengawak berumah ngau perintah lokal Madah udah datai bak maya bawang asan nguliah ke pemansang. Hari berita di Baik Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, empai lama pasal belanja khas Projek for Grand Transformation Benua Pesisir RTP untuk bawang asan kok ya, nya mandang ke Premier Sarawak ngai mendak bawang asan tinggal jauh.
Bak pengawal kesama Dato' Amar Dr. Sim udah nyuak ke surat ciri nampung baru pangkuk pengawal ngagai 50 kaban KMKK Dun Bawang Asan. Nitiah kepenerang Ting Jack Sing diciri nyadi penghulu seraya Chiu Hock Kiong dipadu nyadi kapitan di Dun Bawang Asan bergulai dengan 48 ikut tuai rumah. Sama datai sapit Menteri Pengeran Mensia Mayuh, pengawal berumah ngau perintah lokal Dato' Michael Tiang Minti, Sekretari Politik Premier Sarawak Romeo Christopher Tigong, Chairman Kaunsil Negeri Sibu, MPS Clarence Ting Ing Hor, serta bala temuai di Pembasa Kebukai. Seraya berita hari Sarikai pasal pengawal sapit Menteri Pengereja Asal ngau pemeruan rampak menua Kemegak Kaban Parlimen Serikai Datuk Seri Huang Tiong Si udah nyuak ke pemeri RM500,000 ngagai sekolah sekondari SMK Tinggi Sarikai kelai suku ngagai sekolahnya. Ia ngemendar ke pemerinya rambau pengerami nyintu genap tahun ke-20 ngau malam ngenang jasa SMK Tinggi Serikai kena arinam. Hari penyampaunya RM200,000 agih belanja projek MIT Pemansang Menua Pesisir MRP ungkup scholarship alumni engau kerja nyelitik sekolah seraya RM300,000 pemberi Ari Kucing Datuk Seri Huang Bu melanja aktiviti nintian tahun sekolah. Lebuh berjaku Bamua Mayuh yang beri terima kasih ngagai semua alumni Sekolah Seraya Madah Kediri ngenang jasa ngau penalu semua sidang ngagai palam pelajarnya. Koya sukuan keseluruhan diberi bala alumni sekolah uliah merasa Mayuh hagi penyulut dijapai sekolahnya bak Mayuh rekat. Ia megamadah pengawak dikunci alumni sekolah ari suku pendeleba engau penemu mega ulihnya di Pemansang engau teladan ngagai bala nambia. Nambah kenyak koya bertuai ke Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Sarawak dikelai engau pemerah engau pengelantang ke dikemeran pupu bangsa, budaya ngau agama serta udahnya di pengelai di Sarawak. Koya pengelantang diasai di Sarawak tu oleh dipedak dengan kerjasama engau pangandiri bak penghidup sehari-hari. Pengelai tu ngasuh Sarawaknya dicuntuh pengelantang engau pemerah di Malaysia. Udahnya sepenyampau RM300,000 udah dikemendar nengah agih belanja projek program Transformation Menua Pesisir RTP dikena nyeliti engau nemu ke entepan tukar Balai Mayuh Guna Kampung Bia Nusaraya. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Langit Ngau Darat Datuk Dr. Jirib Susil ngemendaka agih belanjanya ramba pengawak berjadi ke Balai Mayuh Guna Kampung Bia Nusaraya serimbai program Back to School di Kampung Bia Nusaraya ditu kena hari 6. Kaban Kaunsil Negeri Adun Mambong Nyak Madah, ia dekat terus kerjasama engau Raban Upis Kerja Raya JKR ngami nisiah pengawak nyelitik jalai ngelawak genturong pendiaunya ke Begunanda. Ia megangan saprana dia nyaga pemersih kandang menua sidak engau muai uras domestik kepalan nuguang ke uras serta numbuah ke sistem tagang dikenak nyaga pemeruan sungai menuanya. Bak pengawak kesama, Datuk Dr. Jirib bisik nyuak ke kantong sekolah engau kerban tulis dengan program Back to School ngagai 26 hari rengat sekolah primary nyentuh secondary. Ia megak bisik nyuak ke pemeri pemakai ngagai 10 ikut penerima kebeguna ke bantunya. Berita Ari Serian. Engau bermacam pemansang dilanggur di Sitak Kunsil Negeri Dun ke-2 tahun tu. Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau pemansang wilayah Datuk Martin Ben Mada sekedak dur udah dikemansang ke penyikap perengka guna ari sukut bekal kuasa karan ai ngau jalai alun. Kaban Kunsil Negeri Adun Kedup Madah Baru belanja projek program Transformation Menua Pesisir RTP sepenyampau RM200,000 udah diagih kena nyelitik gereja Saint Marcos seraya RM300,000 bak udah diagih ngagak baru gelanggang pusal di Kampung Mapung. Berbagai agensi pengeraris pemansang Greater Kuching GKCDA dekat beri belanja sepenyampau RM1.5 juta dikenang agak jalai kebun di genturong pendiaunya. Berita manahnya udah dikunci ya lebuh berjakub bak mua mayuh ramba pengerami makai selamat bala tuai bergulai engau rakyat ditu kena arinam. Bak pengawak kesama, Datuk Martin Megak bisik nyuak ke belanja projek MIT
Pemansang Menua Pesisir MRP belak sepenyampai RM5,000 ngagai komuniti pemansang ngau pengelikun genturung pendial JKKK ngau gerempuang induk Kampung Mapu Ki Jabu, JKKK Mapu Tantu, JKKK Mapu Teragu ngau JKKK Mapu Saduang. Seraya serakup apa indai ngau pengajar PIBG Sekolah Primary SK Mapu ngapala nyeridik 6 mit tabika Kampung Mapu Mega nerima cek belak sepenyampai RM10,000. Seraya berita kepenudi pasal program Berjuang Rahmah PJR udah diatur di 31 sitak parlimen ngau 2 kali sebulan di Selampu Sarawak dikena mantuk rakyat melibaran diguna nintiang hari ngendak rega kepatuan. Tuai Pegawai Penerit Adat Negeri Sarawak, Upis Menteri Dagang Dalam Menua, KPDN engau ungkus hidup Peter J. Beridos, agama dah PJR nyadi sebuah program diatur KPDN kenyual barang diguna nintiang hari ngau rega 30% murah agi hari rega selama bak market menua. Pada pagi ini, KPDN bersama dengan Lembaga Kebajikan Amanah Masjid Negeri Sarawak bekerjasama dengan rakan strategik Everrise telah mengadakan jualan ramah pada pagi ini untuk memberi peluang kepada masyarakat terutama di kawasan sekitar untuk mendapatkan bekalan harga yang lebih murah, di mana ini adalah salah satu inisiatif di bawah kementerian, di bawah jualan ramah untuk memberikan peluang mereka mendapatkan 30% lebih murah daripada harga pasaran. Dan program ini diadakan di seluruh negara di 222 parlimen, dan di Sarawak kita mengadakan setiap bulan di 31 parlimen 2 kali sebulan. Okay. Dan daripada 12 hari bulan Mac sehinggalah pada 9 April ini kita mengadakan jualan ramah Ramadan. Okay. Di Sarawak kita telah mengadakan sebanyak 114. Daripada 114 itu 38 adalah untuk jualan ramah Ramadan ini. Okay. Untuk memastikan bahawa masyarakat yang merayakan raya pada masa dekat ini dapat mengecapi harga yang lebih murah. Okay. Ia berlaku munyinya lebuh diranda pemberita pengudap jadi kesimbolik. Berjadi programnya begulai ngau tuai pegawai eksekutif LAKMNS Dato' Abang Abdul Wahab Abang Julai di Pelaman Masjid Jamek Negeri Sarawak kena hari Minggu. Dato' Abang Abdul Wahab Madah nyak kedua kali PJR diatur di Masjid Jamek Negeri Sarawak. Kok ia berarti ketimbal cukup manah diterima lebuah keterubah diatur berserimbai Festival Ma'al Hijrah 2023 LAKMNS nang nyukung pengawak raban KPDN ngenak mana fasiliti ngau perengkaguna kebisi di Masjid Jamek Negeri Sarawak ungkup programnya. Nak kata dulu buletin UKAS Iban lemai tu gulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Pengagit hati nganti Pekit Lumbak Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 majak berasai. Aram Rakyat Tanah Kenyalang kita sama merek sukong tegut ngagai pengawak ngatur Pekit Lumbak ngau main tu. UKAS #saluran informasi rakyat.